Kommune Kujalleq 2009-mili pilersinneqarmat inissianik nutaanik sanaartortoqanngereersoq kiisami sanaartortoqartussanngorpoq. Qaqortumi illoqarfiup nutaartaani sanaartukkat marluk 22-nik inissiartallit atorfilinnut inigisassat sanaartorlugit aallartinneqarput. Tassa qilanaariaqarput, Kommune Kujallermiit inissianik sanaartornikuunnginnatta kommunip kattunnerata kingornali. Taamaammat 21 naammassinissaa taanna qilanaarisorujussuuarput. Pingasunngornermi Qanorooq mitaartut ulluni makkunani oqallisaangaatsiartut aamma sammissavagut, isiginnaarluarisi. Sakkutuut imarsiortut alapernaarsuutaanni Lauge Kochimi qaffasinnerusumi inissisimasut Tunumi angalanerminni suliassanik ilaginnaasimasutut illersornissaqarfiup unnerluussisussaatitaasuata akiligassippai. Aalisarnermik alapernaarsuutip Lauge Kochip Tunumut 2018-imi aasakkut angalanerani inuttat ataasiakkaat ileqqorissaarnissamut malittarisassanik minnerunngitsumillu sakkutooqarnermi pillaasarnermi inatsimmik sakkutuunut atuutsinneqartumut soqutiginnissimanngillat. Angalanermi Lauge Kochimi qaffasissumi atuuffillit marluk, tassa sakkutuunut naalagaasoq teknikkikkullu atortorissaarutinut akisussaassutut naalagaq, sikaratsinik kartonginik sisamanik imigassamillu pisisimapput. Qilalukkap tuugaavi pingasut akiliutigalugit. Angalanermili tassani unioqqutitsineq taannaannaanngilaq. Sakkutuunut naalagaq pisinissaminut ullut sisamat sioqqullugit nunatta avannaani Tunumilu nunami eqqissisimatitaasumut piniariarsimavoq. Umimmammik pisaqarsimalluni umimmak taanna umiarsuarmi nerineqarpoq. Tamanna kalaallit inatsisaannik unioqqutitsineruvoq. Tassami nunami eqqissisimatitami piniarnerit tamarmik inerteqqutaasut tassani ersarissumik allassimavoq. Unnerluussisussaatitaasut auditør korpset unioqqutitsinerit pissutigalugit akiligassiivoq. Sakkutuunut naalagaq umimmammik pisaqarsimanini pissutigalugu 9000 koruuninik akiligassinneqarpoq. Teknikkimullu naalagaq 5000 koruuninik akiligassinneqarluni. Iranip Irakip kippasissortaani sakkutooqarfik Ain al-Asad rakitsinik unnuaq saassutereeraalu USA-mi præsidentip Iranip illaatissiassatut aningaasarsiornikkut mattunniarlugu oqaatigaa. Mattussineq sumerpiaq imaqarnersoq erseqqissumik oqaatigineqanngilaq. Unnuarli saassussinermi USA-p sakkutuui 80 toqunneqarsimasut Iranimi nutaarsiassaqartitsiviup nalunaarutigigaluaraa sakkutuut tamarmik ajunngitsut præsidentip aamma oqaatigaa. I'm pleased to inform you, the American people. Amerikamiut qujamasuttariaqarput. Amerikamiummi sakkutuui Iranimiut unnuaq saassussineranni ajoqusinngillat. In last night's attack by the Iranian regime. Sakkutooqarfiit marluk unnuaq saassussinermi missilinik 12-inik eqqorneqarput. Saassussinerlu Iranimi sakkutuut naalagaata Qasem Soleimanip toqutaareernerata kingorna akiniutaasoq Iranimiut uppernarsarpaat. Saassussineq aamma USA-p Irakimiit anisinnissaannik siunertaqartoq Iranimi ayatollap Ali Khameneip oqaatigaa. Sakkutuut USA-meersut Danmarkimeersullu sakkutooqarfimmi unnuaq saassussiffiusumiipput. Danskillu sakkutuui Irakimiittut sillimaniarneq peqqutigalugu Kuwaitimut nuunneqassasut danskit ministeriunerata Mette Frederiksenip ullumi oqaatigaa. Ukrainemiut timmisartuat Iranimi nakkarmat issimasut tamarmik 176 ajunaarput. Taakkununnga Sverigemiusut innuttaassusillit qulit ilaallutik. Iranimiut 82, Canadamiut 63, Ukrainemiut 11, Afghanistanimeersut sisamat, Tysklandimeersut tuluillu nunaanneersut pingasut aamma ajunaartut, nunanut allanut tunngasunut ministerip Vadim Prystaikop nalunaarutigaa. Timmisartoq Boeing 737 Ukrainemiut timmisartuutileqatigiiffianniit Ukraine International Airlinesimiit pigineqarpoq, Ukrainellu illoqarfiisa pingaarnersaanukartilluni nakkarluni. Timmisartoq Iranip illoqarfiisa pingaarnersaata Teheranip timmisartoqarfianiit Imam Khomeinimiit angattarsimatsiaannarluni nakkarpoq, teknikkikkullu ajoquteqarsimanissaa ilimagineqarluni. Timmisartoq Iranip USA-llu akornanni najummassimanartorsiortoqaleruttornerani nakkarpoq, Ajutoornerli tassunga atassuteqanngitsoq Ukrainep oqaatigaa. Peqqarniisaarniartoqarsimanngitsorlu Ukrainep aallartitaqarfiata aamma erseqqissaatigaa. Tungujortarsuaq una nerissagaanni akissaqarluartariaqarpoq. Taannami nunarsuarmi akisunerpaat aappaattut Japanimi Tokyomi akitsorterussinermi tunineqarpoq. Aalisagaq unarpiaq ima piumaneqartigaaq 12 millioner koruuninik akilerlugu tunineqarluni. Tungujortarsuaq 276 kiilunik oqimaassuseqarpoq. Suusinillu neriniartarfimmit Kiomoramiit kiilumut 43.500 koruunilerlugu pisiarineqarluni. Akisuvoq, kisianni pisisartugut tungujortarsuup nerpianik pitsaanerpaamik misiliitikkusuppagut, Kiomorami pisortaq Kiyoshi Kimura tusagassiortunut taama oqarpoq. Kommune Kujalleq 2009-mi pilersinneqarmalli inissianik nutaanik sanaartortoqanngereersoq kiisami sanaartortoqartussanngorpoq. Qaqortumi illoqarfiup nutaartaani sanaartukkat marluk 22-nik inissiartallit sanaartorlugit aallartinneqarput. Inissiat kommunip ataani atorfillinut soorlu ilinniartitsisunut inigisassanngortinneqassapput. Qummumi sumiiffimmi uani inissianik marlunnik sanaartorneq naammassineqarpat ima isikkoqalissaaq. Tassa qilanaariaqarput, Kommune Kujallermiit inissianik sanaartornikuunnginnatta kommunip kattunnerata kingornali. Taamaammat 21 naammassinissaa taanna qilanaarisorujussuuvarput. Inissialiorneq 45 millioner koruuninik akeqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Kommune Kujallermi inissiaatileqatigiiffiup Kujallermi Illuutit A/S-ip aningaaserivimmut 30 millioner koruuninik taarsigassarsinerata saniatigut Kommune Kujalleq 15 millioner koruuninik aamma aningaasaliissuteqarpoq. Najaqartut ukiut ingerlaneranni tassa nalinginnarmik akiliisarnermikkut akilersorumaarpaat. Ukiut marluk sinnilaarlugit kingumut uteqqilaariarta. Decembarip 13-ianni 2017 Qanoruumi ima ilanngutassiaqarpugut. Qaqortumi inissiat naammaginartumik pitsaassusillit amigaatigineqaqimmata meeqqat atuarfianni ilinniartitsisut ilaat illoqarfinnut allanut nuuginnartariaqalerput. Najugaarisarput toqqissisimanartinnginnera pissutaanerpaavoq. Qaqortumi inissiat pisoqalisimasut oquttullu amerlammata nutaanillu sanaartortoqanngimmat ilinniartitsisunik atorfinitsitsisoqaraangat inissarsiuneqartarnerat ilungersunarsigaluttuinnarsimavoq. Ukiuni kingullerni ilinniartitsisunik atorfinitsitsigaangat inissarsiortarnerput ilungersunarsigaluttuinnartutut oqaatigisariaqarpoq. Tamannalu tassa ukioq ataaseq qaammatillu sisamat qaangiuppata aaqqiissuteqarfiginiarneqarpoq. Ataatsikkut ingerlanneqassapput sanaartugassat, inissiat marluussapput, tassami. Taavalu aprilimi 2021 naammassinissaa naatsorsuutigaarput. Kommune Kujalleq sulisiminut inissialiorniarnermini aamma allanik pilersaaruteqarpoq. Tassa Kujallermi Illuutininngaanniit pilersaarutaavoq aamma politikkikkut taanna aalajangersagaareerpoq, maani sanaartornerup saniatigut Narsami Nanortalimmilu aamma sulisunut inissianik sanaartortoqarnissaa. Nanortalimmi Narsamilu inissianik kingusinnerpaamik aappaagu 2021-mi sanaartortoqarnissaanik Kujallermi Illuutit A/S pilersaaruteqarpoq. Juullip ukiortaallu kingorna mitaarneq nunatsinni ileqquuvoq. Tassungalu atatillugu qimmiaqqat toqunikut mitaarnermi atorneqartut assini nittartakkatigut ingerlaartinneqartuni oqallisaangaatsiarput. Mitaarnermi qimmiaqqat toqunikut ilaatigut ujamiliarineqarsimasut kalitarineqartulluunniit Facebook aqqutigalugu siammarterneqartuni takussaavoq. Ileqqorlu taanna Facebookimi oqallinnermi assigiinngitsunik isummersorfigineqarpoq. Ilaatigut qimmiaqqat toqunikut mitaarnermi atorneqarneri isummersortuniit isorineqangaatsiarpoq. Ilaalli mitaarnermi qimmiaqqat toqunikut atorneqartarnerisa ileqquunera ataqqineqartariaqartoq isumaqarlutik. Qimmiaqqat toqunikut mitaarnermut atorniarlugit toqunneqarneq ajortut siornatigulli toqoreersimasut mitaarnermut atorneqartartut qimminik toqunikunik mitaarnermi atugaqartarnermut ajoriffissaqartitsinngitsoq Ole Dorph isummersorpoq. Tupigusuppunga qimminut taama ataqqinninngitsigisoqarsinnaammat, taama ilaatigut qimmiaqqanik toqunikunik mitaarnermi atugaqartunut Facebookimi isorinnittoqarpoq. Taamaaliortarnerli piorsarsimassutsimut attuumassuteqartoq Ole Dorph isumaqarpoq. Tassami mitaartarneq maani Ilulissani kulturitut utoqqatigisinnaavarput, taama akuleruffigineqarnerat uanga tulluartut isiginngilara. Uummaat pissusitoqqagut pissuserissuagut taava allat qanoriliorniarunik qanoriliorniarlutik. Qimmiaqqammi toqunikut mitaarnermi atorneqartarneri nittartakkatigut oqallisaangaatsiarpoq. Qimmiaqqalli mitaarnissamut atorneqartussatut toqunneqarneq ajortut siornatigulli toqoreernikuusartut Ole Dorph nassuiaavoq. Qimmiaqqat atorneqarsinnaasarput toqunikut, immaqa inuuniarnerminni toqunikut, imaluunniit anaanaminninngaanniit nalerneqarlugit toqusimasut qerrakut. Qimmiaqqalli toqungasut mitarrusigineqartarneri isummersortut ilaata mamianartoqartippaa. Isumaqarpunga assigiinngerujussuartut uumasut toqutat nerisassiariniarlugit uumasullu toqutat pinnguariniarlugit. Taanna takusinnaanngikkussiuk ajoqaaq. Taama ilaatigut Facebookikkut allaaserinnittoqarpoq. Qimmiaqqanillu toqungasunik mitaarnermini atugaqarnikuusimasut ilagaat Jens Peter K. Rosbach, taanna qimmiaqqanik toqungasunik sisamanik ujamilerluni ukiut marluk matuma siorna mitaarpoq. Tassa ilaquttatsinni pulaarluta ilaqutariinnut oqariasaarama kinatorani mitaarli, taavalu oqarluni qimmiaraateqarniarluni sisamani piaqqanik toqunikunik. Taava qujalertanngisannguamik sapiiserlunga taakku atorlugit mitaarnikuuvunga Ilulissani. Taanna mitaarnermini ersisaarinissamik siunertaqarsimavoq, tamannalu iluatsilluarsimasoq KNR-imut oqaluttuarpoq. Tassa taamanikkut assorujussuaq malinnaagami. Taavalu aamma biilerparujuit tunuleriigatta malinnaallutik. Taava assorujuk ussallutik malinnaaffigigaminga. Uanga nammineerlunga takunngilakka kisianni inuillu oqaluttuaqqapput biilinik aportoqarsimasoq. Mitaarnermilu ersisarinissap siunertaaneranut qimmiaqqat toqunikut atorneqartartut Ole Dorph aamma oqarpoq. Taamaattumik maanna oqallinneq uanga isumaqarpunga ilisimasaqannginnermik aallaaveqartoq aamma uagut ajortussarsiunngilagut kulturitaarpuluna qagaaniilli ingerlassimasarput, ima atuinnaratut. Tassa takilerulluilu naannerunngilaq. Akerliusulli ilaat qimmiaqqat taama mitaarutigineqarnerat ataqqinninnginnerusoq isumaqarpoq. Avannaani qimminut ekspertiunngilluinnarpunga, aamma paasinngisaannartussaavara uumasoq atortutut isigiinnarneqarsinnaanera. Kisianni uumasoq suugaluarpat isumaqarluinnarpunga ataqqineqartariaqartoq. Qimmiaqqat toqunikut mitaarnermi atorneqartarneri nunatsinni qangaanerusorli ileqquusoq nunatta oqaluttuassartaata ilaanni immikkut ilisimasalik Hans Lange oqarpoq. Sorpassuit nunatsinni qanga mitaarutaasarput. Qimmiaqqallu toqunikut mitaarutaasarneri aamma ileqquusoq immikkut ilisimasalik oqarpoq. Suu, tassa qangaanerusoq atorneqarnikuuvoq. Tassa nutaajunngilaq. Qimmiaqqanillu toqunikunik mitarruseqartarneq avannaaniunerusoq atugaanerusarsimasoq Hans Lange oqarpoq. Imaanngilaq qimmit toqunneqartartut mitaarnermut atugassatut. Kisiannili qimmiaqqat toqoreernikut atorneqartarput mitaarnerup nalaani. Hans Lange nunatta 1200-kkut aallartinneranit maannamut oqaluttuassartaanik Ilisimatusarfimmi ilisimatusarnikuuvoq. Upperisarsiornerlu nunatsinnut suli eqqunneqanngikkallarmalli kalaallit mitaartartut taanna oqarpoq. Imannak malittarisassaqanngilaq qanoq atisalersornissaq, qanoq ileqqulersornissaq. Kisianni nammineq inuit aalajangertarpaat qanoq atisalersussanerlutik. Silap qaammariartornerani mitaartarneq qangaanerusoq ileqquusoq, mitaarnerlu aliikkusersuinermik ersisaarinissamilu siunertaqartartoq immikkut ilisimasalik oqarpoq. Ersinarnerpaanik atisalersorlutik inuit qimaatinniarlugit nuannaartillugillu pisaramikkit. Ersisaarillutillu mitaartut Facebookimi siammarterneqartut ulluni makkunani oqallisigineqangaatsiarput. Soorunami pissutsit allanngornikuupput. Ullumikkut aamma uumasunut isiginneriaatsit aamma allanngornikuuvoq. Qimmiaqqallu toqungasut mitaarnermi atorneqartarnerat inuit ataasiakkaat namminneerlutik isummerfigissagaat Nunatta Katersugaasiviani katersugaasivilerisoq Hans Lange naggasiivoq. Nammineq aalajangertarpaat inuit qanoq atisalersussanerlutik, suut atussanerlugit, suullu aamma ersisaarutigissanerlugit inuit namminneq taanna aalajangertarpaat. Qimmiaqqat toqunikut mitaarnermi atorneqarsimaneri pillugu Kalaallit Nunaanni Politiinut nalunaarutiginnittoqarsimasoq politiit uppernarsarpaat. Unnerluussutigineqartorli inatsimmik unioqqutitsisoqarsimannginnerani peqquteqartumik suliassanngortinneqarsimanngitsoq politiit KNR-imut aamma ilisimatitsipput. Nunatsinniit USA-mukassaagut. USA ilinniarnerup tungaatigut periarfissanik ulikkaartoq unnersiutigineqartarpoq. Tamanna kalaallip USA-mi ilinniarsimasup uppernarsarsinnaavaa. Hanne Maj Christensen USA-mi ilinniarnermi kingorna nunatsinnut angerlarluni inuusuttut ilisimatusarnermut pinngortitamillu ilinniartikkusuppai. Mainemi illoqarfiit ilaat kusanarnerpaatut taaneqartarpoq. USA-p avannaata kippasissuani Wiscassetimi oktobarip qaammataani sila kialaaraluarluni ukiarpalaartumi kalaaleq Hanne Maria Christensen aappanilu Liam najugaqarput. Det er en rigtig flot. Tamaanili najugaqarnianngilaq. Uumassusilerituutut ilinniakkani nassarlugu nunatsinnut angerlarusuppoq. Og jeg vil rigtig gerne være en større del af uddannelsen derhjemme. Nunatsinni ilinniartitaanermut annertuumik akoorusuttorujussuuvunga. Nunatsinni ilisimatusarnermut ilinniarfinnik pitsaanerulersitserusulluinnarpunga. Tamanna takorluukkama annerit ilagigunarpaa. Hanne Maria Christensen Nuummeersuuvoq, taanna USA-mut ilisimatusariartorluni 2015-imi nuuppoq. Hanne Maria maanna uumassusilerituutut ilinniagaqarpoq, naalagaaffiullu immikkoortuani Mainemi ilisimatusarfimmi sulisarluni. Sulinermini uumasut misiligutaasut paarisarpai taakkulu ajunnginnissaat isumagisarlugit. Nunatta meerartai ilisimatusarnermik ilinniartikkusuppai. Hanne Mariap USA-mi attaveqaatini misilittakkanilu atorlugit nunatsinni meeqqanut inuusuttunullu Amerikamiutut sommercampsinik, tassa aasaanerani aallaarsimarfinnik pilersitsinissani neriuutigaa. Jeg vil rigtig gerne have nogle videnskabscamps om sommeren til at Kalaallit meerartaannut ilisimatusarnermik aasaanerani aallaarsimaarfinnik pinngortitamik takutitsisunik aallartitserusuttorujussuuvunga. USA-mi illoqarfik maanna najukkani kusanaraluaqisoq, nunatta pinngortitaa kusanaqisoq eqqarsaataaniippoq. Taannalu isumaqarpoq nunatta meerartaasa pinngortitatta itinerusumik We're filming the walk. misigisaqarfiginissaanut periarfissaqarpallaanngitsut. Fordi Grønland, det er så smukt. Kalaallit Nunaat kusanartorujussuuvoq, meerarpassuit tamatumani itinerusumik misigisaqarnissamut periarfissaqarpallaartanngissoraakka. Meeqqat atuarfianni atuarallarama ilisimatusarnermut tunngasunik pingaartumik nammineq suliaqarnermi ilisimatusarnermik atuartinneqarpallaarnikuunanga isumaqarpunga. Tamanna uanga nuannarersualernikuuara tamannalu meeqqanut nuannarilersikkusuppara. Hanne Marie Christensen uumassusilerituutut maanna bacheloriusoq ilinniarnini qaffassarlugu kandidaatimut ilisimatusareeruni nunatsinnut uterniarpoq. Tassalu unnummut nutaarsiassaatigut sumiiffiit ilaanni sila issippoq. Silalu aqagu illit sumiiffigisanni qanoq issitsigissanersoq paaserusukkukku silassamik ilimasaarut tassuugu aallakaatinneqarpat takusinnaavat. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.